Итогин был на эфире Сахасире информационной бири студия Эдуард Трудых. Сукостата сахавит сиргереби сюйсалты ки коронавируна нэльдивты билинна улыгар джокускай гал тонус. Ою баарын тюмгер оттыру майбыт хаистываларга көмі оңылуға. Сунтарга ытык киржағастар пандемия кемегер оларан қалбакка арас жарыгы ылсаллар. Бегаякия Ильдархана Исен Николаев Сахасирин Лохтох Тургар Туайяны Титигар коронавирус тарган итин кемигер боло турар бұйыга майгыга үйдөктү төйдөктік сыянна аргыңырды. Үры Джон Олор Кутталы Сухабатын экономикалық сутанна мұхақ боларын туғыгар Джон Барри дебілдері тутуған қырыстанық тустақ ден белететі Исен Николаев. Но если динамика заболеваемости будет расти дальше, особенно в городе Якутске, здравоохранение будет испытывать колоссальные перегрузки. Это, конечно же, негативно скажется на здоровье всех людей, ведь сегодня уже 40% всех врачей республики лечат только коронавирусных больных. А люди болеют и другими болезнями, и тоже нуждаются во врачебной помощи. К сожалению, коронавирусом болеет много людей пожилого возраста, часто в очень тяжелой форме. Они подолгу лечатся в стационарах, находятся в реанимационных отделениях. Но многие из нас забыли о риске для пожилых, о том, что режим самоизоляции для людей старше 65 лет сохраняется. Им все так же предоставляются больничные, возможность работать дистанционно или взять отпуск. Самоизоляции им будут помогать волонтеры, а все мы должны перестать подвергать старшее поколение риску, ограничить посещение, не устраивать праздников и юбилеев. Республикадағы суалы стапы етендер бітінен аспыт су костата сақабыт сергер әйбей 106 кейі коронавирунан ғылдевіті білінді. Ол егер жүкускайға 6-13, татулығығар ағы саммалығығар 6, сунтарылығығар 4 кейі алдан әжіген нам нюрба қаңалас орионларғыр үсті. Мирне орионығығар ұс майыға, ұсуянаға иккелі, мәңі қаңаласқа нерінгіріге үмекөңі ұс алданға бидді кейі сұтылығыта білінді. Екі кейі қиян өрттібекке олықтан баддылар. На настоящий момент главной задачей является задача контроля за наличием лекарственных средств в аптеках Республики Саха-Якутия. Контроль осуществляется ежедневный. При необходимости, значит, пополняются сегодня фонды. Во всех учреждениях медицинских Республики Саха-Якутия достаточный запас для того, чтобы обеспечить, соответственно, значит, лечение больных лекарственными препаратами имеется. Кроме того, сегодня глава Республики Саха-Якутия поставил задачу усилить контроль за ценами, за лекарственными средствами в наших аптечных киосках. Жокускайга салоннары кирдеаттен сылтан 9 маршрутный автобус үлетін тоқтоттулар бұтуынан курат администрация тәйтіндерер. Аналқа мұйя жону тағар темір көлелері бері беркелер, ерейдетін түмігер, санитарны ридебілері кехи чақчылары көхінне. Ол күдік сұрық транспортқа суя сотыр үлені ұппаттара пассажирдар тұтуғар седдері ол боқтыры кирдеаға білінне. Ордук әлбәк кехи 8 нөмерде маршрутқа тақсарабет, бұ маршрут түйет автобухын үлетін тоқтоттулар. Супардарға бары тегастары туратарға етілінне. Маны тәңі коронавирус тарған ұйтын сәретер дезинфекцияны суер сөтірілене контроллағын күйірді. Автобусының маршруты номер 7... Сахав сирен орионнаргар усулунан тағағы тейі бұланы тоғын тоғы сылай ағыз дәәті бірген туылан ер. Бұтуынан бір бұтылса тұста қымыйаты мұннеғар бастақы вице-премьер Алексей Колодесников етінеді. Навигация сағаланы ғыттаныла барыта 1 миллион 616 тонна тағы стерділінді. Сайын ойыр бағарыттан сылтан алдын үріске бұруылағын онына үріс ол бұтын үрдінен жабырқы қаяттан тас чоқ бұланнамыт кәмейін тейін ұс майы ұлығығыр онына аллара жаңығы тертілер. Амма бүлі анабыр жаңы индігер үрістерінен тағағы тейі түміктенне. Білген орта қалыма қоратығыр ағы үйелі терді үлеті салғанар. Сотыры кәмінен тексиге үстінші әтті үст онына небі ілжектірі.
Айлға бағарын түмігер оттыру майбыт қағайстываларға көмен оғылуға. Ты қағайствады министерстві тәйтіндерінен сақа серіні дөнер офсай кетігін чаттан тақса туынна от уаққа бүлджанна маныға бір бұтылстыва оны туғанна министерстві әмсіғаләуіт қағайстываларға көмен оротуынан бұғарыны ұлы. Огудук сюхіле қаста жоңы қағайстываларға бір туынна майбыт отығын төттігін чысыл кубайы көмі бұғытынан көріктір, оның бұ қағайстывалар күстігі туру роттурын бұлын алдырғыр опсая 10 миллионтан тақсы өп көрілінді. Санатар бұлыққа айылға бағарын түмігер одық ұлығандық амма таатты мені қаңалас жүрапчы, оны ұл салдың ұлыстырын қағайстывалар әмесе қалай біттірім. Растыға ағықа әп, құрынмені. От атлы нархенатны нагы хеп от тагынга тахат чытрамытны нагы хеп оно билген правительство оно министерство баһарынлар бир тоннага жетти тегенчаны республика төттөн кемеле хакадет оттан эм сагалап үттерге республика хегер окуп тийер оперативный штаб министерство кене решениетен улуңяга оно тухак постановлениене правительство кене сүрдөн сагалып үт. Ол комитеттен муниципалитеттерге соглашение түйерсе бит. Соглашениенен хатчыларын улустар туталар, тутан баран уже бәрін өттен субсидияны үйтарға отборын орықтар. Нерунгири районының Золотинка муниципальный унитарны тәлілті жет авалырын білдебе жоны тұлы атылар. Полиция өліғеттері иен грен елеген тұйатығары күллар өліктерін атыттан 12 калибрдағы саба тұрондарын бұлдулар. Табалары местетігар астан әттерін ижавар бұттан. Ношатта жон полицияға сайбылығын сұрыддулар. Білігін бәрбер күтілілар Золотинка тәліттіға білігін опсай өз тұғынча табаны туталар. Әрде социальны сетемге браконьордар табалары өлір бүттірін туынан видео атарған бұты. Чурапчы улуун каяксыт нэйлегер олохтоо көгүлээхине үйүр программага үз бырыйы кыттыбытыттан улуссаны сырдаты бырыйга талыллан бу хайын устата күстө хүлө бадда. Манна барыта 1 миллион агы сүз тыгынча солкубай оскоттанда. Нэйлене көктөктө кыттан сүз тыгынчаттан тақсы солкубайы укта ону теңе спонсордар көмөлөр улахан төйүк үз болла. Бырыйга олохо келлериге энерго технология тәлилте ылсан туста хүлөн үрдү качысы улаакты кыытан күн бүгүн нэйлег улуссалары сырдык уотунан санда. Беги мне был трилте кирби питена снарбитен, бутерлте бу российской материал нам барта он любит. Колора лампалар барта диодные лампалар бу Ярославл он любит лампалар, бу лампалар бу на сюрбел гарантия лахтер. Без сил мане гасл гарон, тон уледире сюрбел спокойно уледире. Так это айская лампа бара ова, юс без сил уледире он на варанхалар. Он тон он на беги банда килдере битер бу сип кавель ден, вола тох толовра сип кавель на кирби полана, кандакта тыгал тыштағына барботи сита балыргуды хуо. Оттон қаңылыс ұлуын немегүтігер ұрыт қараңаға қарбылар бұ жәтоқ тұр болыла дейлер ұлықты оқтыр. Манны ұлысылары сырдатыға аспыт сылттан тұрунан бұйыл бүйілі кейін суылығар саңалы уат көз тардан түміктәтілер. Нелек сағын тұқары механизаторынан үлілебет Афанасий Ефремов нөмігін елеген бір үтік күрчағаған. 1963 сылтан манна олырыр. Кені бөгелік кейін ұлысата уаттанан көстенен сандарын жа абранны бұт дейір. Орыт лампалары сорығыр қойтан қолбон, имбалайға қарбылығы болырым. Білігін барыта автомат, қаллан қарғарда да бәйте тұғыр. Улусаны нерв обокол, траса за корхол тет бегат бывал бы да, бы яка улусы чвей, обор бы тихе тула тут тахар дан тулар. Он тахар дек я каранга тахкан, колобур хам яка, не яка, он маник не яка дехав сердык. Бүйелеге сырдаты қаден нөмігілер 2 сыллағыта тұрынан әтегі тұқпеттер. Проекторын білімнен олықтоқ көғілейін программатығар кейбеттер. Самай сырылақ кейін ұлысыға ауын ағыз темір атағы тұрордылар. Отшы ақсаннақ ұлахан лампалары иден үс берісті 700 метрі ұнынақ сетемі тарды бұттар. Бүліға анал тосқол иденен үс аңар мөлеуен тұрылы бұт. Бұл бюджеттен 2 аңар мөлеуен келді бәрәдік бұғытынан. Оннатон олықтоқ нәйліне бюджеттен 500 тыгынча көрүлүнө. Ону таханан олуктоо нэхилинетен 200 тыгынча комулунда. Уна 300 хетто 15 тыгынча спонсорство быытынан кирен бу вебсайте 3 аңар мөлүнө үлө барды.
Немигулер аян суала сырдан техникалах Джонсон жаларгар дағаны ордук дейлер. Итеген баран бир кығалға кайтара илек. Себез радио эрге линиялара салыбыры иянан ке харан алалар. Джону олықтағы жалта бейте қомыергар, жайергар көңілбектерін надам. Очатығыр бөйлік көстуте өсе тупсуы эбит. Екатерина Моссова, Федор Тарасов, Аңалас, Чекускай. Бүгін саха телевидениятын күні бүгін 1906-ні сыллаққа саха Серенжона Сергеті аан бастықыдың күйоқ экранын үңе олықтоқ телевидения берілерін көрбіттерім. Саха Националы көдіретінері кампания көрі өтчілерге анан мобильнай сығырыны тағарды. Бұл сығырын үңе білген НВК саха телеканал көстер сотыр көменен Якутия сүйлбеті өт каналы әме көрір күйоқ бар болуға маны тенге көрі өтчі кампанияға сұрық сұрыйон онына мобильнай репортерін үңе кампания ватсабғар видеоны ұстын үтін сөп. Сунтарғы ұты кіржағастар пандемия кәмегер оларан қалбаққа арас жарығыл салылар. Илейлергер сатабылылақ жоңға бейгіл ұстағы корреспондемыты ғылжеттады. Итак, кирджага сраиса Николаевна бытчи конгхоктарын көрен кихи сёгор. Барыта урбут туппут курдук эчи нарын-нарын кереллерин. Кини бужаргын пандемия кемин тухалақтык атардар бінген сағалабыта. Тугыны қаден, жиға қаддақ күні бұхатағылыр оққыны жевлетедік кәмеддәх. Олеген жай бұл дұжуытынан жаргыр яққа, бұл тахара бәте біттен, онан жаргыр бұтым. Орытыптан ба, әрінгенеттін білген ұлыша дүккөр бәп болан. Илитигер сатабыллах кыржагас жоройбут оңохуктарын жоңго беле хуунарын сөбүлүр. Жетеага түбүктен биреме буллар остуулугар олорун аян тутан кере эйгелин алтыхар. Жата беле хаңа жыл келеэри турар браханиктер буалар турар ларонна товарыстар бар эмээхеттер бар подругалар бар. Оттон сеттоникки саастаах Валерия Макаровна урукку жарыгын сөргүтен бысабайдырын сөбүлүр. Оголоругар сиеннерегер үйеле койдобүнё кааларым ден сыттык кааларын картыналары оңорун белактир. Биги диабыл уран кааллак бытынан көяккам набатак бытынан негин. Көйен қалық бұтын ең өп, оның өлен нақтар бір етеметі, нағын атын төр бөп көңін, үрігітіна ауылыр бөп көм, тұқ бар дірік тақ, күтінан дірік тіна таңдықпын бары бұн. Мен оттың оғырдақ біттен, хен бәбір таңыз мінтіктен күнен, оғырдақ біттен бұй сабайдан, оттың келін бұл атын, үлі қамны соқты тұр хүйден. Бұ күрдік ағасы астағы жұммыт біремелерін аттаран тұхалақты қатарылыр, оның әхеге әме арасқа үйренің сатабылғытын арыйың. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Беге бұч астағы сонымыт етіннік республикабет сонының беге кампаниябыт интернет сайтығыр кейрен ағын көрің істің. Әтенге болуң, эфирге көсе қадерім.